Hey guys, welcome back, family. So today we get a lot of talking things to do, you know. So first of all, we just go straight to today's topic. We want to talk about the difference between natural birth and C-section, you know. Although all of them are natural, because they no add anything, join anything, just, you know. So make we talk about the difference, make we talk about, as in, for my own opinion. So where will I start from? Let me start from the natural birth. So for my own experience now, I want start from. Okay, during my childbirth, natural birth now, okay. After, some people dey give birth for 7 months, still dey natural, you know, as in labor fit start at any time. So, okay, anytime wey labor take start, labor start by itself, as in by itself, no be by force labor or program labor, you know. So when labor start by itself, now you go hospital, you labor. They can give you anything, maybe just pain relief and everything, but everything na labor by itself, and you come give birth. Okay, during that labor now, so during labor for some people, some people labor fit last for like 2 days, 3 days. Yeah, e dey happen. People labor fit last for 3 days, you know. Some people, oh, between 24 hours, they don give birth. All of them are natural birth. While some people, they go reach hospital, be few hours, they don give birth. While, guys, as I was saying, some people labor fit last, they fit start from today, go born for tomorrow or even next. But some people, as they dey labor for that 2 days, 3 days, maybe they quick go hospital, they fit not receive that pain, that pain wey be say, wey you know say, yes, this one na real pain, you know. E fit just start small, small, but based on say maybe na first pikin, go run go hospital, you know. While some people, from maybe 24 hours, e go just dey labor. That pain, that intense pain, you know, e go just receive am till e go born. While some people, they no go receive that pain. But the time wey the pain go want take start, they don already reach hospital. The time wey the pain want take start, but even though na 1 hour, that 1 hour for that person head, na that category I fall put, you know. So that 1 hour or 2 hours pain wey I dey receive, e be like say I no fit describe. It's nothing. There's nothing dey wey I don experience wey I fit take describe am. Nothing wey I don experience, you know, wey I fit take describe that pain. So after I come deliver, or after deliver and everything, you go clean up, they go clean you up, everything. 3 days, 1 week, even though they cut you during that labor, maybe they cut you, you understand? Maybe let's say 2 weeks, you don dey, your JJ side don dey okay, you don dey okay. So, while some people, they no even dey cut them, 3 days, they don dey strong, you know. So make we go straight. You guys get me now. Okay, you labor, normal labor, you labor, pain, everything, you receive am, everything, you come born, they come cut you. Then after 1 week or 2 weeks, you know, and I'm not sure say they reach 2 weeks. I'm not gonna, yeah, let's just say 2 weeks. Your JJ side go come dey okay. You get yourself back. No be say you get yourself back fully, oh, but at least you know what I'm talking about. So let's talk about C-section. Especially, we go talk about the one they program, talk about the one they no program. You understand? Like the one wey I fall into also, no be C-section wey we program. Okay. Let's first of all talk about the one wey they no program, like wetin me experience. So during C-section, during, they try to give you pill, or maybe you dey labor, you believe say na normal deliver you wan deliver, you come dey labor, labor, later they come see say one or two problem dey, so they now decided to do you C-section. So then, during that C-section now, after you don labor, oh, maybe you don labor like 5 hours or more than, because from hospital that day, I see one lady, one white lady, she say na Italian lady, she say she labor for 21 hours. At the end of the day, they come do am C-section. You guys, first pikin oh, first pikin, you can see the kind of experience wey she experience. Say she labor for 21 hours because how I take see this girl, when we first dey go for normal appointment. So guys, when I first dey go for normal appointment, visit, they dey do check. So I see her with wetin dem dey call ultrasound. ultrasound test, something like that, wey dem for dey tie something, dey see the movement of the baby. So during, as my time don dey approach, dem dey say make I dey come every two two days. So na I take see her. So we come just see flow. So later we come see body for labour room. Na she come dey tell, she don already deliver. Na she first me come, she don already deliver. Na she come dey tell me say, ah, she labour o, no be small. She labour for 24 hours, and at the end of the day, come dey complicated. Dem come say, okay, na C-section e go take end. So she come dey vex. After she don already deliver now, when me dey talk so, na I come say, ah, thank God say everything dey fine. So imagine person like that. She say she receive pain for 21 hours. At the end of the day, wey e no reach 21 hours, at the end of the day, come go for C-section, come still go cut. Dem come go still go cut am, you know. Then let me talk about C-section wey dem program. Okay, which I say, inside of the C-section, I believe say na the one dem program na im better pass, you know. Okay, dem don already program you for, dem don already program the person for C-section. You don already know say, okay, today o, we go, baby go come outside, you know. You don already know, don already prepare, everything don dey in shape, you know. Then you go there. During that C-section, you no go receive any pain apart from the time wey dem go take give you one kind stupid injection. I no know whether na everybody dey feel that pain, you know, the kind pain wey I feel during that injection wey dem give me. Apart from that injection wey dem go give you, pour something to weaken your system, you know. From here, I think from here down below, you no go, or from here, I don't know from where, you no go feel any sensation from there. Apart from that time, you no go feel any pain during that cutty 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 thing. Zero pain, zero pain na you go feel. You guys, I don't know whether you get me. Zero, as in, na my own experience I dey talk so. Zero pain, I no feel any pain, nothing, nothing. Na only that injection pain wey dem pour, wey dem give me, wey the thing go straight to my left leg. So na that one na I for feel pain, and that pain was, but at least na once e take happen. So then you bath your pikin, you enter house. I mean, sorry, dem bring your pikin come outside, you happy, do everything, dem sew am back. Then you will say, wow. Especially if it's not be your first pikin, you say, wow, this is really nice. When you don experience normal childbirth, that's what I said. During my C-section, after dem don do the C-section finish, I come say, wow. So the thing dey really dey be like this, no pain, nothing, nothing. I no cry, I no insult anybody. No be say I fit dey insult people. So I come dey imagine, I come say, I know, for instance, I go born again, na C-section I go use. That was that moment o. Na I talk, na I make that statement between me. So after the next day, I was okay. Wey the pain relief wey dem give me don dey, e don dey weaken out, as in, e don dey comot for my system. E don dey comot for my system. Be like say the next 2 days, Jesus, the pain, as in, e come be like say the fresh, those, the wetin dem cut human being o, know how many layer dem see before dem get to the place wey dem wan do carry baby come outside. That pain when e come dey come, so fresh and so painful, so fresh. So you know when you injure and that sore is so fresh. I no even know whether I go fit use that kind one take describe it, because this one is even more worse than, you know. So the pain was so intense, it was so painful, and I say, no, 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 no. Me wey don first talk say if I wan born again or if I wan who advise person, I go say use C-section. Omo, I change mouth. And that pain, that pain no dey quick dey finish. Now my children dey for 7 months. Once in a while, e still dey draw me. As I still dey receive that pain, you guys, the pain is still there. And I no know, I never check anything, whether when e go even pain last. I believe say this kind pain go reach 1 year or even more than. That's why I come now, I come dey okay. That's why dem say make you dey give like 3 years after you do C-section before you fit get belle, because the pain still there, you know. Na now I understand the reason why dem talk am, because 7 months, the injury is still painful. As in, I know this my, after I born finish, I no use girdle till now. I no know whether people dey use girdle, but the way e take dey disturb me, if I try to use, you know, I try to use girdle, but the place, the injury place, e no let me use girdle. As in, e dey disturb me. I'm not comfortable when I use it. So I stop. I no even use am morning till evening. Normal, normal, na person go born before e go use girdle up. So guys, as I was saying, where am I? So the pain, it's like I dey feel say the pain na like everlasting. The way I dey feel am na the stage wey I dey now. So tomorrow I might change my mind, you know. So the difference between C-section and natural birth is quite different. Why? Maybe if I wan born again, say yes, I go wan born again. If I get choice, I go choose natural birth, because at least that natural birth, na that day, that very day wey you dey give birth, na im that pain go last you. After you don give birth, the pain don go. You understand? Okay, fine. After you don give birth, your private part, you no go fit sit down, you no fit do things, you no fit do things. But give am 1 week, things don almost go normal to their position, you know. You understand? So I think I'm grateful to experience these two things so that I fit talk my own part of the story. So if it's up to you. So I don see many white people that dey program C-section, they say they don't want that pain. So it's up to you. But I believe say that pain. So, but if you decided say na C-section, that one na your own. Oh, no, nobody go fit tell you wetin you want. But C-section pain, to me, it's something like everlasting, especially with that mark. That mark no dey do me anything. The injury mark no dey fit dey do me anything, you know. I no dey reason am because I'm proud of it. But the pain wey be say, till now, I no dey put trouser for down. I still dey put my trouser for my stomach. Yeah, because I still dey feel say e dey disturb am or whatever. You understand? No, anything wey go disturb am, wey go be like say e dey disturb, I no fit bear am. Yeah, so that's it, guys. So please, if na your first time be this, subscribe, help a sister. We dey talk about motherhood now. We don change. We don divert. So if you wan know about our twins, so please, if you wan know about our pregnancy journey, everything dey our playlist. Go for our playlist, you go see am for our playlist, our pregnancy journey, everything dey there. And please support us. You know say, just help us share this video, and God go bless you, you know. So let's show the wonderful twins. I'm going to show you them, guys. We're going to show more of them this time around. So that's it, guys. Subscribe. Hi, Mama. Hi, Mama. Hi, Mama. Yay. Hi, Daddy. Guys, they always fight, so sometimes we just draw them away from each other. Hi, Daddy. Hi. Say hi. Hi, Papa. Let me remove their baby sucker. Look at Mama. Hi, Mama. Hi, Mama. She's the smile, smile girl, quiet girl. Hi, Papa.